Taava påskemad fassineq tullinnguuppoq Greta Kuulaja Thygesen, juuteeqqissivitsoq arnallu pitsaasup kakkissarfia. Hans Larsenip 2009-mi taanna immiussaraa. Juuti eqqissivitsoq arnallu pitsaasup kakkissarfia. Allaatiginnittoq Greta Kuulaja Thygesen. Qangarsuaq Jerusalemi nunami iluartumiittumi anguteqarpoq Ahasverusimik atilimmik. Pisoorsuuvoq illorsuarmini kusanaqisumi najugalik kiffarpassuaqarluni. Angussuaq pitsaasoq pinerluttunilli isumakkeerfiginnissinnaanngitsoq. Ullut arlaanni Ahasverusip takulerpai inuppassuit illorsuarmi inuit aqqutiginerpaartarisaasa ilaanniittup tungaanut ingerlaartut. Ingerlaartorsuit sakkutoorsuarnik sakkugissaaqisunik ingerlaqateqarput. Paarisaqarunarnerannik pasinarlutik. Qanillilermatalu paasilerpai ilumummi uku pinerluttunik ilaqartut. Pinerluttut sanningasulinnik ersupput, nalunaratik pinerluttorsuusut, kikiattugaallutik toqumik pillagassat. Ahasverusip igalaatigut ammaannartutigut Lilianillu kusanaqisunik naasulersugaasutigut isigai. Pinerluttunillu isumakkeerfigisaqarumanngitsutoqaagami narrutsassimasutut isikkoqalerpoq. Alarpai inersuarminullu qiperugarsuarnik pinnersaatilimmut alianaagineqartaqisumut iserluni. Inersuarminut isersimalersoq sanioqquppallalerput. Nipiliortorsuupput ilaat sakkutuunik akaartuerpaluttut saniatigullu arnat qiarpalunneri tutsiuttarput. Akaartuerpaluit qiarpalunnerillu Ahasverusip soqutigingaaramigit issiajussuarminut uumasorujummik qiperukkamik pinnersaatilimmut iigartarfilimmullu eqqisseqqinnaarluni ingippoq. Taamannammi ullut tamangajaasa pisoqartaannarpoq. Ullumili qanigisut alapernaatsutullu amerlassusii tupigaat. Kikiattugassat sakkutuunik paarsisoqartuaannarput. Ullumili pissutsit allaaqaat. Soormitaavalu sakkutuut ingiortullu taama amerlatigippat? Inussiaq arnaq Romamiut inussiaataattut atortoq iserpoq, naalakkamilu isigaasa saannut seeqqummerami nateq attungajallugu sikilluni oqarpoq: Naalagara, inuppassuit illuit eqqissinartup saavat unipput eqqissiviilliulerlutillu. Peqqusimavatsigut illuit silataanut eqqissiviilliortut pigaangata peersittassagivut. Maannali qimagutsitinneq saperpagut. Inussiat angutit marluk Romamiut inussiaataapput kusanartunik atortut matukkut iserput sikillutillu alloriusamiillu naalakkamik peqqusinissaa utaqqillugu. Ahasverus nikuippoq talinilu talerpilleq kivippaa inussiat uteqqullugit oqarlunilu: Ornissavakka. Inussiat tupigusutsillugit. Inussiat animmata Ahasverusip malippai. Isummamiut illumi eqqaani pinerluttunik qasuersaartoqarnissaa naammagiunnaarlugu. Tummerarsuit marmoriusut qaavannut pigami takuaa sanningasullit ilaat tummeqqanut iigartillugu ilisimasoq. Sanianilu pinerluttoq inuusuttoq ujaqqamut issiasoq takuaa kiagunnermik kiinni nutsanilu masattut assamminik allarterlugit. Isigileraa arnat qaninnerit ilaata inuusuttoq ornippaa kakkissarfinilu isaallugu allarteqqullugu. Inuusuttup oqarani kakkissarfik tiguaa taassuminngalu kiinni nutsanilu allartereerami kakkissarfik isaappaa utertillugu. Pinerluttut illuma killingani qasuersaaqquneq ajorpakka, Ahasverus sukangalluni oqarpoq. Talinilu kiveriarlugu peqquserpaluttumik nipeqarluni inuusuttoq oqarfigaa: Illua manna maanna qimaguk, pinerluttunut qasuersaarfissiaanngilaq. Pinerluttoq inuusuttoq qummut qiviarpoq. Kiinaalu saamasoq paasineq ajornartumik taattoqarluni Ahasverusimik nakkussivoq. Qarna aalagaluarpoq oqaasiili tusarsaanatik. Oqaaseriumasai Ahasverusip kisimi paasivai. Nikorfaannarporli inuppassuit ilaasa ajuallannerminnik takutitsiniarlutik nilliaffigigaanni majuartarfinilu marmoriusut nilliaannaratik qitseraraat isigalugit. Oqaaseqanngilaq. Soorlumi atimini inuppassuit paasineq sapigaannik annilaarutigeqisaminik paasisaqarsimasoq. Inuusuttoq nalunarani naalliuttoq kiaguttoq imerusuttoq qasusoq toqumullu sioranermik ilumioqarunartoq nikuippoq sanningasutillu oqimaatsoq tikikkamiuk qasusimanerminit suli aqullaangajassaalluni nammakkiuppaa Ahasverusilu qiviarlugu. Angut pisoorsuaq illumi saniani qamuuna qasusumut qasuersaaqqusinngitsoq oqarfigiumallugulusoq: Pisuunnga. Sanningasulissara sinnerlunga ersussinnaaviuk? Ahasverus illorsuarmut iserpoq kiinaanili annilaanganeq tupigusungaarnermik tunuliaqutalik takuneq ajornanngilaq. Kiinaa utoqqalilersoq isigalugu nalunanngilaq ilumini sorsuutigisaqalersoq. Misigaami pinerluttup kiinaa isigigamiuk nipilimmik oqaaseqanngikkaluarluni annilaarutigisaminik oqarfigigaluaraani: Pisuunnga. Angut ilumigut iluarnermik pigisalik kisimi nipilimmik oqanngikkaluarluni oqarfiginiakkaminut paasisitsisinnaavoq. Kavaajani ativaa nasarlunilu. Aliasullunilu inerpassuani putoqquavai. Nalunngilaa qimalerlugit. Ilumiullu aliasuppoq pisoorsuugami. Anilerami ajaappissi Siiterimit sanaaq tiguaa anillunilu. Nalunagu silarsuaq silarsuutillugu unigani pisunnissaq isoqanngitsoq aallartissallugu. Arnaq inuusuttoq kakkissarfimminik allarutissamik tunisisoq tusarparput, tamannalu ima pivoq: Jerusalaap ullaava kiattorujussuuvoq seqinerlu nuereersoq uunaannaviuvoq. Arnaq inuusuttoq illumit anigami koorissaq nuioorakkani tiguaa kiangaarmallu illup najukkami alanngortaanut ingerlalluni. Seqinermut alanngittaasiaq inissippaa aaqqissoreeramiullu ingippoq sulianilu nuiorarlugu aallartillugu. Suliani ingerlaterujoortillugu inuit nipiliornerujussuat qanillaartorpaluttoq tusaalerpaa. Nipilioqisut saniatigut qiarpaluk tutsiuttarpoq. Alapernaassilerami nikuippoq susoqarnersorlu paaserusunnermik aqqusinermut avalissaarluni. Inuppassuit tungaannarminut amerlaqalutik ingerlasut isigilerpai takullugillu imminut alapernaatsut arpallutik inuppassuarnut akuliussortut amerlareerisut suli amerlaqusersorlugit. Ingerlaartorsuit nipiliortorsuupput. Apersortut uffa ilaat mitallerlutik akerartuisut ilarpassuilu qiarpalupput nipaanit nalunaratik arnaasut. Ingerlaat siulersortaat Romamiut sakkutuuinik ilallit najugaa qaangereersimavaat inuppassuillu malinnittut tikisani akuliuffigai. Apersueqataalerlunilu inuppassuit siumuinnaq ukeruuttut pullavigalugit. Ingerlangaatsiareerlutik paasilerpaa sunaaffaana pinerluttut pingasut kikiattugassat sanningasulissaminnik ersuttut malittaralugit. Taama tattoqisaallutik ingerlaarpassuit tassanngaannaq unipput. Arnaq inuusuttoq sallinngorniarluni sakattarneqaraluaqaluni ilaannilu ajatsittaraluarluni qiperuivoq. Ilungersuaqigamilumi kiisaana salliit tikikkai. Sunaaffa Ahasverusip illorsuata saanut unittut. Persuarsiutigisaallu takujumanermik tuaviorniasaarluni tungaannut ingerlaniarpoq. Pinerluttup pingajuat ilaqutaarunnagaasa qaninnerugaat tikippai. Taanna ilaminit allaavoq isigerna alertaasernarnersaalluni. Illorsuup tummeraasa ataanni ujaqqamut issiavoq, sanningasulissi tummeqqanut anaarlusimatillugu. Isikkua naalliunnguatsiaqaaq kiaguttorujussuullunilu. Ullumimi ingasattumik kiappoq. Kiagunnera kiinaatigut naalliuppaluttukkut saamarpaloqisukkulli kuuppoq. Assamminillu allartertarpaa. Inuit qaninnerusut arlaannaataluunniit kiinnaminut allarutissaanik tuniniarunanngilaa. Arnallu inuusuttup isigalugu misiginneqatigiissutullusooq nalliinngaalerpaa. Isiginnaaraluaramiullu sakkutuut paarsisut soqutigiunnaavillugit ornippaa kakkissarfinilu allarutigeqqullugu isaappaa. Angutit pinerluttup kakkissarfik tigugamiuk kiinni nutsanilu taassuminnga allarterpai. Allartereerami qujalluni kakkissarfik inuanut isaappaa. Qujalluni qiviarmat kiinaata saamagaassusia erseqqingaarmat arnaq ilumigut puigugassarinngisaminik pissarsisinneqarpoq. Taamaalinerani angut eqqartoriigarput illorsuarminit atisarissaaqaluni anillassimalluni pinerluttoq ammut isigaa angutip utoqqasaap kamappaluttup pinerluttullu inuppassuit malinnittut ilanngullugit sukangalluni tamaasa illorsuarminit qimaguteqquai. Angutip inuusuttup qasorpaloqaluni sanningasulissi oqimaaqisoq ersiuppaa aallarlunilu. Ilaasalu malimmassuk inuppassuit malinnillutittaaq alapernaatatik ingerlaqatigilerpaat. Ulloq pisimasulissuaq naammat arnaq inuusuttoq illuminut angerlarpoq. Ullumiummat inuppassuarnut ukeruuttunut ilaanermini pinerluttut ilaat inuusuttoq kinaaneranik paasivaa tassaasoq Jiisusi Galileami Nazaretimiu. Arnap Jiisusi tusaamaqaa qanoq iliortarnerpassui ilanngullugit. Napparsimasunik ajorunnaarsitsisartoq toqusunillu makititsisartoq. Aalajangerporlu kakkissarfik angutip issuma iluartup atugaa pigisaminit erlinnarnerpaatitamisut toqqortariuarumallugu. Taama aalajangereerami kakkissarfik kaasarfimminit amuaa siaarlugulu. Tupinnarli. Angutip issuma iluartup kiinaata assinga kakkissarfimmut nuussimavoq. Arnaq pitsaasoq qullililerpoq isinilu ulussamigut kuuttut kakkissarfik pakkuppaa erlinnartuut angingaartoq pigilikkani. Unnulerluni seqernup samani sila aappalungusersumik qalipaatinnitsippaa. Taamaalinerani arnaq Jerusalemip avatinnguani narsatigut ingerlavoq asasaminut ikinngutinut pulaarluni. Tuaviusukaarluni ingerlavoq kakkissarfillu annaajumanngeqisani assammini eqeruloorsimavaa. Sivisuumik ingerlareerluni unippoq qasuersarniarluni. Sunaliuna takuleraa. Angut kisarliorpaloqaluni qaqqakkut sikingalluni majuarusaarpoq. Angut kavaajalik nasalik ajaappiarluni arreeqaluni ingerlarusaarpoq. Akuttunngitsunik unittarpoq kingumullu isigaluni illoqarfik akiminiittoq isigeriarlugu aallaqqittarluni. Angut kisarliortoq tamanik piiaaffigisatut aliasuppalungaarluni arreeqaluni taama qaqqakkut tarriinnarpoq. Angullu tassaavoq Ahasverus annaassisup sanningasulissi ersullugu qasulluni illumi silataani unittup qasuerserfissaqaqqunagu aallaqqusisua. Angut eqqissiverutitaq silarsuaq silarsuutillugu qasuerfeqarani pisuttuartussaq. Qasuerfissatuaraali ulloq Jiisusip inuuffia, tassa juullip unnukkuutaa. Pitsarsuarooq Jiisusi qalipaatilimmik assilineqartalermat arnap issuma iluartuutitaalersup kakkissarfiani Annaasisup assinga Jiisusip nammineq nipititaa assilillugu kingornamut assilialiarineqartalerpoq. Angut tarneqanngitsoq. Ukioq 1913 pinerluttorsuaq ersigisaaqisoq Henry Spencer Chicagomi qitittartumik tusaamasaasumik Mildred Allisonimik toqutsisimanini pillugu parnaarussaavoq. Spencer ukiorpassuarni pinerluttutut sualungaarnerpaatut eqqaamaneqarpoq, aviisillu allaaserigaangamikku angummik tarneqanngitsumik taasarpaat. Kiisamilumi politiit tigusarigamikku soorunami perruumaataarutigeqaat. Parnaarussivimukaanneqaramilu amerlasoorpassuarnik paarsisulerlugu ingerlanneqarpoq. Killisiorneqarnerani pinerluttuliuuterpassuarisimasai saqqummiunneqarmata eqqarsalerpunga Guutip asanninnera angutip taassuma atorfissaqartikkaluannginnerpaa. Taama oqaluttuarpoq Evansip nulia. Spencer eqqartuunneqarpoq 19. december 1913 nivinngaagaasussanngorlugu. Siullerpaamik 10. december Spencer parnaarussivimmut pulaaqqaarakku parnaarussanik paarsisup ersiortutut pissuseqarluni nalunaarfigiartorpaa aperalugulu pissuserissaarsinnaanersoq. Ajunngilaq, arnaq uannukartiinnaruk. Parnaarussanik paarsisup parnaarussap ineeraanukaappaanga matuarannguakkullu oqaloqatigisussaassavara. Takulerparalu angut djævelimit malersugaalluni anniartitaasoq. Malugaaralu Guutip asanninnera angummi taassuminnga pisariaqartinneqartoq. Eqqumiigissajunnarsivat ornikkakkit erneqarpunga pingasunik, nalunagulu meeqqat ataatap anaanallu asanninnerat pisariaqartittaraat. Aviisini allaaserineqarsimavoq ataatat anaanalluunniit ilisarisimanngilluinnaritit. Mikisunnguugallaravit ilinnik isumaginnissinnaasut. Tamanna ajoraluaqaaq. Paasilluarsinnaavara sooq angummik tarneqanngitsumik taaneqartalersimagit. Taamaattumillu eqqarsaatigilersimavara ornikkumallutit oqaluttuukkumagaluarlutillu minnerpaannguamilluunniit paasitissinnaassasoralutit. Uummatit ikitut aanaartutut ippoq. Uangalu aamma meeqqakka taamaasimassagaluarput asanninnermik misigisaqarsimanngikkaluarunik. Ilinnut tamanna ajoraluaqaaq. Inuusimavutit inummik ataatsimilluunniit sussaarineqarnak. Nalunngiliulli manna eqqortuunngimmat angummik tarneqanngitsumik taaneqartaravit. Tarnit ilunniippoq. Qiallunilu Guutimut kipisalluni taanna ataatamit anaanamillu pingaarneruvoq. Qangarsuarli ilinneereerpoq asagamisit paasisimallutillu. Tassalumi taanna ilinni ittoq kipitsoqartoq ila. Ammartartunnguup iluanit nipikitsunnguamik akerpallappoq ilumut. Tusarnaariannga uattorluinnaq pilluartigilersinnaavutit Jiisusip ajortinnik isumakkeerfigisimammagu taamatullu aamma piiaasoq sanningasulimmi. Spencer. Piiaasoq. Aamma piiaasoq. Aap, taamaappoq. Taavalu oqaluttuuppara Annaassisup tamatsinnut asannissusianik tikiussimammat ujarumalluta annaakkumallutalu tammarsimagatta. Tamattami taamaakkatta. Parnaarussap piiaasoq tusarsimanngisaannarpaa. Ernerluunniit tammaraluartoq. Oqaluttuutereerakkulu oqarfigaara: Spencer, ilinnut qinnutissaqarpunga. Uannut qinnutissaqartutit qanorluunniit iliorfigisinnaanngilakkit piumagaluarumaluunniit quianaq aggeravit. Qinnutissara unaavoq. Jiisusimut tunniutissasutit soorlu piiaasoq iliorsimasoq uummatit pingaartutullu ilinnut isiginerit ataqqinaateqarumanerillu qinngarsuissutsillu tamaasa ilanngullugit taassumunnga tunniunniakkit. Isumaqarpit Piumasinnaagiga. Piumanavianngikkai nalunngilara. Diaavulumut sakkutuuisimagutit sapiitsoq isumaqarpungalu taamaatittariaqartutit. Taamaatittariaqarpunga, sallaatsumik nipi tutsiuppoq. Maannamit Guuti sapiillutit taamalu piumassuseqartigalutit kiffartuunialertariaqarpat, soorlu ajortoq taamaallutit kiffartuussimagit. Qinoqatigissaagut. Taava iluleriilluta seeqqumialerpugut. Qinutillunga oqaatsikka tamaasa qamannga pisumik killisimanartumillu issuartarpai. Nikuikkattalu oqamivoq: Qinnupput ilumut Guutip tusarpaa. Ilumoorpunga tusarpaa. Nalunngilaami ilumoorlunga taamaaliortunga. Oqaramami: Guuti, ajortilikuluusunga ikiunnga. Soorluttaaq piiaasoq ikiorsimagit. 20 kilonillusooq oqiliallappunga tupinnaqaaq taamatut ikiorsinnaammanga. Taama Spencer nipangersippara. Guutip piumavaatit maannalu qitornarilerpaatit naak maanikkaluartutit. Testamentitaara tunniuppara. Illit nammineq Jiisusip allaaserineqarnera atuarniariuk. Johannesip iivangkiiliua aallarniutigissavat. Aggeqqissinnaanissannut akuerisinnaavinga. Aa, aqagu tamatuma missaani aggeqqinniarna. Aqaguani parnaarussiviup ineeraanit nipi nuannaarpaluttoq tutsiuppoq. Godmorgen. Ullumi 24 tiimiinnarnik utoqqaassuseqalerpunga. Ippassaq aatsaat inunngorama. Manna tikillugu toqungagaluarama maannakkulli uummarpunga. Johannesip iivangkiiliuani kapitel 3, vers 16 alarlugu ilikkarpara. Tusarnaariassagit eqqorlugu atuarneriga. Testamentitaarlu matuaqqakkut tunniullugu. Meeqqatut nuannaarpalutsigaluni oqaatsit atuarpai arriitsumik qamanngali pisumik. Tamannalu pillugu Guuti qutsavigaara. Akuerineqarpunga ullut tamaasa aggertarsinnaasunga. Aggernikkali tamaasa allassimaffiit nutaat eqqaamannissinnaanerminut puigortussaajunnaarlugit allannertut qisummut qiluttakkatut peertussaajunnaarlugit ilikkarsimasarpai erlinnartuutinik nassaarsimasutut nuannaarpalutsigaluni. Nuannaarutigingaarparalu ullut tamaasa tarninga alliartuinnartutut isigisinnaagakku. Soorlumi Guutip oqaasii imiinnarai angalaarluni qasusimasutut seqinnarimmi imerusulersimasutut puilasumik nillarimmik naammattuuisutut. 18. december nivinngagaanissaa 16. januaarimut kinguartinneqarpoq. Kingornatigullu aamma 1. julimut 1914. Tamanna pakatsissutigeqaa angerlarnissaminummi erinitsalluinnarami imminerminik asanningaartoq takorusoqigamiuk sanningasulimmi imminik pilluni inuunerminik akiliisimasoq. Killisimanartaqaaq najorlugu tusarnaarlugulu siornagut amiilaarnartuliaasartakkani inuunini imaqanngilluinnartutut inuunerluttorsuartullu inuuffigigallaramiuk eqqartuleraangamigit. Nuannaarneq siornagut nalulluinnarsimagaluarpaa. Taamaattumik tarningata inoorlaap qilammi inuuneq kajungerfigilluinnalersimavaa. Tassani tamarmik maani inuunermik allaalluinnartumik inuuffiusumi inuuneq. Taamatut eqqorluinnartuusorisatsinnik tarnip annaanneqartup oqaatigisinnaasaa. Uummataani Jiisusip eqqissinermik misigititsinera nallinnartukuluusimagaluartumut. Eqqartuussaalluni nivinngaanissani kinguarteqqinniarneraleraangat ajutsassimaqaluni ileqimisaartuinnartarpoq. Maani susassaqanngilanga, annaassisima qilammi inissaqartippaanga, oqamiinnartarpoq. Taamalu oqartaraangami nipaa nuannaarpalulersarpoq. Ullut ilaanni nuannaarpaloqaluni oqarfigaanga: Anaanak, katsornannguaq kiinaata saanut sassartussanngorpunga. Nivinngagaanissaminnullu atisassani qaqortoq tagiartorusaarlugu. Inuunerani ulloq taassumunnga nuannernerpaagunarpoq. Nivinngagaaffissani napparneqarmat. Uanga siutinnut kaattarpalunneq sakkortooq tusaajuminaatsuuvoq amiilaammisaarnarlunilu. Toqumulli pillagaasup tuppallarsarpaanga. Pitsaanerpaamik kiffartuussinnaavaannga maannakkut qanoq iliornermikkut sivikitsunnguussavoq. Taavalu tamarmik qaangiutissapput. Pilluarfimmilu angerlarsimanissaanga qujanaq Jiisusimiilernissannut ikiorsimaamma. Unnuk kingulleq parnaarussaq toqutaasussaq sumilluunniit piumasaqaraangami akuerineqartarpoq. Spencerillu piumasatuaraa uiga ernittalu ilaat uangalu ineeqqameeqatigiumalluta. Tussiarpugut Guutillu oqaasii atuarlugit qinullutalu. Unnuk taanna puigunngisaannarpara. Nalliuttorsioqaagut. Parnaarussiviup kaajaluisaa inunnik alapernaatsunik ulikkaarpoq. Tamarmik qiimarpaluttumik nuannaarpaluttumillu angutip taassuma tussiarnera tusaasinnaavaat pingaartumillu annatsitaanerup tupinnartuliaaneranut tunngatitanik tussiaraangat. Ullaakkut nalunaaqqutaq tallimanut arnanit parnaarussiviup silataani tussiartunit itersarneqarpoq. Makikkasuarpoq tussiaqataallunilu. Qinnuteqarporlu nerliiviliarumalluni uagullu naggataanut najorparput. Kiinaa pilluartutut isikkoqalereerpoq. Guutip pilluaqqulisit anaana. Tassa uannut inuulluaqqussutaa kingulleq. Uiga nalunaaqqutaq qulaaluanit qulinut kisimeeqatigaa. Ilumoorpoq. Inuunera tamaat tillinniartuugama piiaasuullungalu ajortuinnarmillu inuuneqarlunga. Suut tamaasa uumissorpakka Jiisusi Kristusip nalinissaata tungaanut. Naagga taassuma saammaannermigut uannik nalissinissaata tungaanut. Assakkali aammik simertinneqanngisaannarput toqutsisuunngilanga. Ataasiaannarlunga Mildred Allison uannut toqunneqarsorineqartoq takusimavara. Tassa taamani unnuk kingulleq qiteqatigaara. Toqutsisoq kinaanersoq naluara immaqa toqunissaminut toqutsisoq taanna piareersimanngilaq uangaavungali. Jiisusip allanngortilluinnarmanga qanoq iliorsimanermigut katsornalu takusussanngorpara kunngiga Guutigalu. Eqqartuussisoq parnaarussiviup ineeraanut iserpoq toqutaanissaanillu eqqartuussut atuarlugu. Tupinnaqaaq angutit taakku marluk takullugit assigiinngissusii parnaarussaq eqqissisimalluinnarpoq eqqartuussisorli annilaangarpaloqisoq tuppallersarlugu. Pisussaassutsit malillugu iliorniarit, Spencer atorfilimmut oqarpoq. Uanga isumakuluutigissanngilarma. Tassa inuuninni nalunaaquttap akunnera pilluarnerpaaffittut misigisimaffiga qilammi eqqartuussisinnut sassartussanngorpunga. Oqarfiginnarumaarpara assakka Mildred Allisonip aavanik mingutsissimasakka salinneqareersimasut. Spencer toqutaaffissaminukanneqarami arpasukaarluni siulliulluni ornippaa tuaviorlunilu tummeraasigut ataaseq allortarlugu majuarasuarluni. Isiginnaartut tamarmik puigorsinnaanngilaat toqumut pillagaasup kiinaata nuannaarpalussusia. Eqqartuussisoq asingaqaaq akueralugulu naatsumik nassuerutiminik oqaaseqarumammat. Suut tamarmik nipaalluinnarneranni Spencer Davip tussiaataani 23-miittoq atuarpaa. Naalagaq paarsisigaara allallu qassinnguit nammineq nuannarinerusani. Asasakka ikinngutikka naggataamik oqarfigimagaluarpassi Jiisusip nanisimammanga Jiisusillu nuliaasoq Evans tamatumunnga sakkugaa. Anersaakkut anaanagiligaa. Annaassinerup aqqutaanik takutippaanga maannalu pilluaqaanga. Ajortikka tamarmik piiagaammata Jiisusip sanningasulimmi akiliuppaanga. Toqulu inuunermut isertarfiinnaavoq Guutimi naassaanngitsumi qilammi inuunermut. Sulilu ataaseq. Mildred Allisonimik toqutsisimaneq ilumoortoq tusassavarsi. Pinngitsuuvunga, naluara kina toqutsisuusimanersoq. Eqqartuussisumullu saalluni oqarpoq: Piareerpunga. Assai saqqummersinneqarput. Toqup ajorsarneraa Jiisusi Kristusip ajugaaneragut. Taamaattumillu allamik isumataarnermik annaanneqarnermillu amerlasuunut sunniuteqarpoq. Guutip nunarsuaq pinngortinnialeramiuk oqaatsit qassissunnguit atorsimavai. Oqaatsilli qassiugaluarnersut illit allamik isumataartikkumallutit annaakkumallutillu atortariaqanngikkaluarpai. Qallunaat atuagaraataasa ilaannit. Nutserisoq Hans Lennert. Tassalu Hans Larsenip atuffassissutigai Grete Kuulaja Thygessenip allagaa Juuti Eqqissivitsoq arnallu pitsaasup kakkissarfia aamma Hans Lennertip allagaa Anguttarneqanngitsoq. Påskemi atuffassineq taamaalilluta aallakaatitereerparput.